Bena kukokila ka vo, kima, inki mpangi mpila beto, kumzala wa beto. Le président du collège. Tusamba. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Tata Nzambi a Mpungu Tulendo mazulu, Se dia zola, Se dia nkenda, Se dia walakazi. Tukutondele nge wena wa mbote, wa velela. Nzambi a nkembo, Nzambi a walakazi. Nge mene kutulungulisa yeto awonsono tuka nsiuka tuwidi mambu maku, tumokene, mbokene zeto awonso widi. Twizidi va ntwala nge Tata Simon Kimbangu, mu zaya mansweki maku, ye zaya lusansu lwa awonsono, ye lwaka kuna kangu dia Tata Mwanda, mpasi vo twalwaka muna mana watusila nsilulu. Tuna ye kiese vo nsilulu zaku zilungane. Ntangu ifwene, bandela ditelamene, e diau tuvutudi matondo. Tuna kaka muna bimoko, muna lufimpu ye ngwilu a mambu maku, si twenda twavunda fioti, ye si twavutuka diaka, kala ye beto, ututula muna moko maku. Ngiatukilu yeto yawonso ikele va moko maku, nsukunu mpe ikala va moko ma ngeye. Bika tuvwata trois quarts ya tweti vingila kwa nge Se dieto, muna nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Amen. 82. Mushindu kayi idi mianda mikala pitakana moko mu centre Adolphe Bienvenu wa Kasa-Vubu, mu nzubu munene wa manaya. I tshikondo tshidi muntu wa ndekelu mwakula, nunku yeye mwikala muleji.